Россияның саблығ артизі Светлана Чаптыкова ідӧк Хакасиядағы артисттер пірігізінің устағҷызы полча. Тоғызы хоостыра ол Хакас театрының тархынын пазып, пістің саблығ чайаачыларыбысты хумартхалирға кӱстенче. Иди пу тоғыстың тестігі чардығы «Театр — оларның чуртазы» тіп наа кинденің чарыхха сыхханы полча. Аның презентациязы Доможаковтың адынаң республика библиотеказында ирткен. Пу кинде Светлана Семёновнаның хайхастығ хоос сых парған. Прай пістің театрдың тархыны тирге чарир. Полған на кізідеңер чылығ сӧс, пістің улуғ саблығ артистерібістеңер, театр тӧстегҷілерінеңер, режиссёрлардаңар. Мин сағынчам, пу уғаа кирек книга. «Театр — оларның чуртазы» киндеде Хакас театрының тӧстегҷізі Александр Топановтың, пастағы илбек актриса Екатерина Начинованың, пастағы чон артизі Клавдия Чаркованың, оларға пылтыр чӱзер час толған Россияның саблығ артисттері Анастасия Тодикованың, Анатолий Щукиннің, Вера Чебодаеваның, Нина Саражакованың чуртас чоллары чарыдылғаннар. Пістің артисттернің саблығ ӱгретчізі Сергей Гиппиус ідӧк турыстығ кӧзіділ парған. Прай пу адалған чайаачылар Хакас театрын тӧстиріне паза тилідеріне паалалбас хозым иткеннер. Светлана Семёновна пӱӱнгі кӱнде тимде, писательлер союзының члені поларға тимде кізі. И піс сағынчабыс сурығ турғызарбыс аны аларға андар. Мин сағынчам, ол хаҷанох ӧс парған. Писательлер аразында мындағ сағыс тиктең не тӧребеен. Светлана Семёновна хакас литературазының драматургия чардығын азахха хатап турғызарына кӧп кӱс хосхан. Аның пазылған халғанҷы пьесазын Алтай Республиказындағы театр маңзыта позына алып алған. Мындағ киректі санға алып, чыылысхан чон наа кинденің ікінҷі чардығын сығарыбызарға сурынған.